Cov phooj cov ywg na, nej saib tus me nyuam nyuj dawb no zoo nkauj tas zog lawm, tus me nyuam nyuj dawb no na. Zoo nkauj tas zog na, zoo ib yam tus nyuj dawb uas no nroo chob chob nram tsib rooj ntag na. Tus no yog hais tias tus nrad tus me nyuam ces sawv daws yeej ntseeg kiag tias yog tus me nyuam na, tus me nyuam nyuj dawb no thaj tsam li 3 xyoos ntau rau 4 xyoos na. Tus twg zoo tas zog, noob qes me tas siab na. Leej twg txaus siab hu xov tooj tuaj noog na, kuv tus xov tooj yog mus thwm ces 54620277 tom qab na. Leej twg txaus siab hu tuaj noog. Tsis tau loj li na, yog tu ib ntus ces yog kom zoo nrau ces yog tu li 2 xyoos tom ntej no ntxiv na. Saib kom zoo tes taw kuj yeej loj nteev thiab tab sis yog tus nyuj lub cev me zog xwb. Tus nyuj yeej loj nteev thiab, tus nyuj tes taw yeej loj thiab. Tus xab nyuj no yog xab nyuj caj dab luv luv thiab, ntsov qis na, tsis yog cov nyuj ntsov siab na. Ob tug kub ntev pab mas li 30 xees na. Nyuj ces cuab cuab xis ntag kub. Na tus nyuj liab yog tus no na, tus koj hais na vauv. Ob peb hnub no zoo ua li loj zog, ob peb hnub ib thiab. Tus no siab kawg na, tus no loj. Tus no tes taw zoo. Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Tag kis no sawv ntxov ces kuv tuaj xyuas nyuj rau tim liaj no na. Ntsia kuv pab nyuj noj zaub zom zaws zoo li no na. Xyoo no nyuj ob peb tug thiab ces wb muab 10 tus muag lawm na. Wb muab 10 tus heev nrog me nyuam nrog maum tib si, wb muab muag ua tib zaug lawm na. Wb muab muag, maum lawv yuav coj mus yug no ces wb muab muag tas lawm na. Wb cov nyuj tag nrho yog 40 tawm tus xwb, tsawg tsawg xwb os. Ces wb muab muag 10 tus lawm, ces zaum no ces tshuav 30 tawm tus lawm xwb na. Ib co ntawm no nws tsis yog wb li thiab, Ib co no yog Hmoob li xyaw ib co, sib xyaw pes ntxaws li na. Nyuj ces sib nphoo pes ntxuas, peb muaj ob peb tsw nyob ua ke rau ntawm no na. Xyoo no ces wb kuj khwv khwv, wb tsis khoom tuaj nyob saib wb cov nyuj no ces wb cov nyuj no kuj pawv ob tug heev lawm. Pawv ob tug heev lawm ces wb tseem tuaj nrhiav na. Hnub no ces hnub no wb tuaj nrhiav. Xyoo no wb mus luaj teb ntau thiab ces no wb mus luaj teb ntau ntau thiab ces wb thiaj li tsis khoom tuaj saib nyuj ces nyuj muaj ob tug heev xyov caum maum mus rau qhov twg los yog mus nkag leej twg lub tshav nyuj lawm na. Ces wb nrhiav tsis tau ob tug heev, nyuj twb loj loj tsawv tsawv thiab. Ces wb thiaj li hnub no wb tuaj nrhiav na. Lub sij hawm me me xwb, tuaj nrhiav ib me pliag no yog tias tsis pom ces wb twb rov qab mus tsev lawm na. Xyoo no hauj lwm ntau ntau li. Wb mus luaj teb cog yub ntoo, cog ntoo yas ntau ntau thiab wb ho phaj wb cov yub ntoo yuav muag saib puas lab peb kis nyiaj no ces no ua lawv me ntsis yub ntoo muag thiab ces hauj lwm ntau ntau kawg na. Tus me nyuam heev dawb dawb tom no yog wb tus thiab. Ho pab nyuj dub dub hnyoo no yog wb tus tij laug li na. Nws cov nyuj ces dub nyem hnyoo. Ces wb kuj npaj siab tias yuav ua ib qho teb ntoo yas no ces wb muab 10 tus muag coj mus yuav av ua cog yas thiab wb muab no coj mus ntiav zog pab wb ua teb ntoo na. Ces tshuav me ntsis no xwb, hnub no wb tuaj saib nyuj. Teb ntoo ces xyoo no wb mus ua teb ntoo ces wb khwv khwv kawg nkaus li na. Mus luaj ib qho teb ntoo ces khwv khwv thiab ho luaj tshav nyuj thiab ho lawv ua wb cov yub ntoo es yuav muag thiab no ces khwv khwv tag zog li na, tsis khoom tuaj xyuas nyuj li. Nyuj, pom nej no mas, pom nej nyob nplawg ntias no mas kho siab tiag tiag.